agpaiso di bagbagada nga numaminsan ulbud dagiti OFW. Amuyo gamin no apay ngamin iti sangot ti kamera dagiti ipupus mi dita Facebook naragsak kami. Makit kita yu pay na imastikan kanin mi ngam iti aldaw lang iti day of me. Saan ngagpapada ti amo dito'y abroad? Adda iti naimot. Adda mo ti saan nga naimot. Aglalo iti makan. No awan ti diskarteng ay kat agbisin ka. No maminsan ilimlumeng mi pay ti kanen mi. Agpaiso day ta. Uray damagan nyo kadagitam amuyo nga nga OFW. No maminsan, igatang mi pa iti sarili mi nga kwarta, takno lang saan kami nga mabisinan. Kasta, masapul nga wise ka. So nga no daduma, ilakam mi ti kanan mi, ngam ilamang mi, tapno saan nga makita ti amo mi, kasjay. Adadagiti taduma nga amo nga haanda nga kayat nga adati makilkilaban iso nga ilimlimang mino daduma tapno adati kanan mi iti sumaruno nga meal kaadwan na nga OFW makit kita yo ipupost da no saan nga noodles, itlog, sardinas dagijay ti sidsidaan mi. Iti day of May, dilawan nyo. Nagpipintas dagiti kawas. Sa bagay, diyak mo mababalaw dagiti daduma. Tadagiti magamin daduma nga OFW, sobrama ti panagkawkawas da. Sobrama ti OOTD da, nga ipopost da, nga dagiti daduma gamin. Makikita pa dagiti silang dan. Kasla di nag-viral nga naikan iti iti warning iti Philippine Consulate gapo di jay suot na di pa nagpupost na ti social media so nga dagita saan tayo nga tultulhadan ngam iti sabali abangir dagiti met padami nga OFW itami lang nga maisuot dagiti napipintas nga kawasme iso nga diyo babalawanan no daduma kada day of milaeng nga maisuot me tanoda kami ditoy unag tibalay nagtatrabaho diyo laamaw dagiti badbadaw kasunsun rocks kasunsun rocks dagiti pangbalay ko nga badbadaw iso nga di yung babalawon dagiti dumang OFW no napintas ti kawusda iti day off. Okay? So no maminsan kunada ulbod dagiti OFW. Ngamin no agdamag dagiti kabagyanda kumusta kan kunada okay lang kunada mo uray saan nangan kan kunada kunana uray mabibisin gaya man iso nga narigat tagbalin nga OFW no plan wam to umay dito ibang bansa agpanunot ka ti maminribo no talaga nga kaya mo ti agtrabaho dito adamo dagiti daduma ipost da nag-iimas nga makan iso ti pa dinner da kunada ngam amoyo kaday nga dagijay ka kanin la dagiti amo sabali ti kanin iti katulong saan ngagpapada iti amo kunak manan ta no adda ti amo nga naimot adda mo ti saan nga naimot adda mo dagiti amo nga kasabay da dagiti katulong da nga mangan adda mo dagiti amo nga saan damot nga kagiddan ti katulong da nga mangan kasmot idyay impos ko idi nga nag-viral nga mangmanganak nga agtaktak dernak nga mangan idyo kusina
ket agpaiso day ta guys. Hang kami nga gigidan nga mangan ken ijay nak kusina nga mangan. Ket ipan naka-table ko dayjay sink mi jay lababo. Ijay nga talaga. Ngem awang matireklamok ijay. Okay, in-share ko lang mat no kasano ti kasasaad ko ditoy. Haan nga parikot kanyak dayjay. Ta okay lang mat nasanay na kon. Ken nasingpot dagiti amok, ajay nga lang saan ko nga kasabay isuda nga mangan. So, kas ko nakitayan saan nga agpapada gamin ti amo. Okay, ididamdam mo kas nakakakaasi pero natasanayan lang talaga. Kas nga talaga. Nagpintas to pa ti kwartok ditoy. Ada pa aircon ko. O mayat ti ngam talaga siguro nga kasjay. Haanda nga kasabay ti katulong da nga mangan. Hantay nga ekspektaran nga no umay kadtoy kasabay mo isuda nga mangan. Kasi depende kanya da. Iti nakasanayan da. Okay. Kasi hanmot nga agpapada iti tao piman. Nga mawanti problema kada among ko talaga nga nasingpot da kin hanak nga gumatgatang iti badok iso dati mangmangted dagiti nagdaananan ngem ham nga daan tanaminsan na palay no saan na nga kayaten. Uray dagiti sandals na kada sapatos na no umanay ko usarek. Basta amin badbado na gadunget itad na pawpawit ko iti pamilya. So nga awan makunak kadagiti amok. Swerte na ta adupay iti oras ko nga ag-vlog kaysa agdalos dito yung balay data nagbasit. May sa oras laeng nga nagtayo-tayo kak dito ikat nalpasan. So kasjay apo. Dagiti daddo mga OFW nga makarelate dita. Maminsan talaga agul budda. Ta saan da kayat nga panpanunutin nyo nga kakaasida kasjay. Iso nga no maminsan da kayo dita Pilipinas no tumawag kayo kadagiti relatives nyo dito abroad. Nga dagita parikot ti ipan nyo ibagbaga. Ngamin amin tayo ada parikot na ngem sulbaran tayo kuman nga sitsi tayo laeng numabalbalin. Antayo nga iraman ng tinaduma nga tao nga may stress. Dahil lang ti makonak kakabsat. Thank you.